lihtsalt keerasin... Pead ka nüüd, mis on vihmaga või? Ma lihtsalt keerasin nüüd selili. Sellepärast, et mulle mul kuuled katki. See läheb ka putsima. Ma olen vist ise nagu selles potimisel sassi ja mitte keegi neist ei vaadanud alla ka. Ma ei näinud alla praktiliselt korralikult. See on see välismaalane. Kõik tulid üle mere. Вечеринку один, когда твоя девушка больна.
твоя девушка больна.